Astaghfirullahaladzim. La hawla wa la quwata illa billahil azim. Benar-benar yang namanya perang udah gak ada peri kemanusiaan. Setiap yang berhadapan sama gua tuh baca dipelintir batang lehernya, ada yang tangannya dibetot sampai copot, diilas-ilas itu darah kuat amplop-amplopan otak kuat pada pecah. Astagfirullah. Ya Allah, selamatkanlah umat di alam dunia, jangan sampai terjadi peperangan. Astagfirullah. Astagfirullah. Gak kebagian kue sepiring-piring aja. Aduh. Ada tadi 3 piring cuman gak ngalir. Astagfirullah. Kuat kacangnya gak ada kulit-kulitnya aja. Waduh, mau dikasih laporan pada Prabu Duryudana tewas ini masyarakat maupun pasukan. Bukan cuma puluhan ratusan pasukan yang gugur di tangan Gatotkaca. Belum ke cerita bertemu pada Adipati karena kita ceritakan Senopati Hurda Geni yang bertemu pada Senjatanya penguasa kerajaan. Bagaimana ti? Baja bala negara kita yang mati ama yang hidup udah banyak kan yang mati Kanjeng Gusti. Bisa dibilang Tegal Kurusetra menjadi lautan darah, menjadi hutan tengkorak, menjadi daging terbang. Kalau gitu kurang ajar si Bratasena. Pasukan aku udah kira-kira gak kuat, jangan nyawa ingin diambil. Utang nyawa kudu dibayar nyawa, utang pati kudu dibayar pati. Bratasena, aku yang bakal ngebunuh diri sampean Bratasena. Pati saya belajar mundur diri sampean. Iya. Bukan cuma Bratasena, Nakula, Sadewa, Arjuna, Yudhistira bakal dibunuh pada diri aku Bratasena. Dianggap apa nyawanya prajurit diri aku? Bratasena, aku Prabu Majunya Prabu Kejepua Hijau yang belum bertemu pada Bratasena. Kita ceritakan kagetnya Adipati Karna yang melihat pasukan Kurawa banyak yang gugur di tangan Gatotkaca. Wadah Gatotkaca karena yang bakal menjadi lawan diri sampean Gatotkaca. Pada. Sinar bintang tembus rasa Wakil Dayat ada. Caca Malija. Wakil Dayat, Wakil Dayat. Masih jalan Pak Didi. Kira. Salendra Salin Sumawa, Salendra Salin Pawarsa, ya Salin Pawarsa. Si bangsat Gatot Kaca. Lawan Gatot Kaca mah bukan yang tibang cere-cere kayak gitu bangsat. Bukan sekelas kaleng-kaleng diri sampean teh. Aku yang pantas jadi lawan diri sampean. Hah? Utang nyawa kudu dibayar nyawa, utang pati kudu dibayar pati. Kenapa jadi tata totok begitu? Ayo, keluarkan seluruh ilmu penemu aji pengerti jampe pamake diri sampean. Sungguh-sungguh bukan kaleng-kaleng. Ayo, lawan aku Gatot. Jangan tata totok aja tuh. Takutan ditontotin sama dikeluarin mah. Berani mau mending keluarin, jangan ditontotin. Ayo. Wadah, Gatot Kaca, Gatot Kaca, keluarkan seluruh ilmu penemu aji pengerti jampe pamake diri sampean. atas. Payah ngelayaninnya. Masih muda sekali aku, boro-boro sifatnya di bawah, di atas juga sanggup. Udah tua kayak gini mah asal giliran di atas juga repot. Pada keram kita. Udah gampang menyerah asal di atas juga mana. Siapa yang ribut lagi kena limbahnya? Perang apaan emang kena limbah? Si sama Gatot Kaca, tahan, aku punya pusaka panah.